con la financiación singular de Cataluña, que esconde una subida encubierta de impuestos a los autónomos. Propone limitar la competencia fiscal a la baja entre territorios. El pacto entre el Gobierno y la Generalitat quiere acotar las competencias fiscales de las comunidades autónomas. Se advierte de que podría desembocar en una subida de impuestos a los autónomos en diversos territorios de España. El pacto fiscal con Cataluña esconde una subida encubierta de los impuestos que pagan los autónomos. El reciente pacto entre el Gobierno y la Generalitat de Cataluña, fruto de la promesa de otorgar a esta comunidad autónoma de una financiación singular a cambio de su apoyo en el Parlamento, introduce una cláusula que podría afectar a todos los autónomos del país, con la posibilidad de limitar la competencia fiscal de las comunidades autónomas, una fórmula técnica que en la práctica podría traducirse en una amortización al alza de los impuestos autonómicos. En otras palabras, subir los impuestos en unas comunidades autónomas para equipararlos a otras que son más elevados. Actualmente tienen las competencias para modularlos, como el tramo autonómico del impuesto sobre la renta de las personas físicas y IRPF, el impuesto de sucesiones y donaciones, el de patrimonio e incluso algunos tributos propios. Todo ello según el lenguaje institucional del pacto, en aras de evitar desequilibrios territoriales o garantizar la suficiencia financiera, o lo que es lo mismo, para impedir que Madrid, por ejemplo, pueda atraer a más autónomos y empresas, como está sucediendo ahora. El acuerdo podría terminar con la competencia fiscal que gozan las comunidades autónomas para que no haya competencia. Críticas de técnicos de Hacienda al pacto fiscal con Cataluña. El Gobierno ya propuso establecer mínimos obligatorios en los impuestos cedidos y el pacto fiscal con Cataluña ha provocado el desacuerdo del resto de regiones. El acuerdo podría terminar con la competencia fiscal que gozan las comunidades autónomas para que no haya competencia. Aunque la cesión de la gestión integral del IRPF a Cataluña es el titular más visible, el acuerdo hace referencia de introducción de mecanismos adicionales a los actuales para limitar la competencia fiscal a la baja entre territorios. Diferentes medios han coincidido en que, en la práctica, esta propuesta se traduciría en una fórmula para limitar la capacidad que tienen las autonomías para rebajar algunos impuestos. Se detalla que habría que conocer los detalles de la propuesta, pero parece que es una referencia a lo que ya se pactó, aunque se admite que el lenguaje utilizado recuerda a lo pactado entre el PSC y RC, donde ya se insinúa la necesidad de mecanismos para evitar la carrera a la baja de la competencia fiscal entre regiones. Hasta conocer en qué se concretan estos mecanismos adicionales, se recuerda que recientemente había analizado una posible reforma de la financiación autonómica para Arpedia. En la misma se advirtió que difícilmente se pueden alcanzar las ventajas derivadas de la descentralización, en cambio, si sufrir potenciales costes en términos de mayor complejidad normativa o distorsiones derivadas de procesos de competencia fiscal. Más clara es la posición del Instituto de Estudios Económicos IEE, que considera que una eventual armonización podría resultar muy perjudicial, especialmente si no viene precedida de una reducción del tamaño del sector público. En la IEE, la competencia fiscal entre comunidades contribuye a una mejor asignación de los recursos, incentiva la eficiencia del sector público y permite a los ciudadanos comparar distintas políticas fiscales. Por el contrario, avisaron de que la armonización tributaria entre comunidades autónomas podría derivar en una recentralización encubierta, contraria al modelo de Estado descentralizado. Luego están las críticas y los técnicos de Hacienda al pacto fiscal con Cataluña. En la misma línea se pronuncia el director del Centro de Análisis Económicos. Una vez más, el Gobierno cede ante las exigencias de Cataluña, empujado por su propia debilidad parlamentaria, y lo hace a costa del bolsillo de todos. La llamada armonización fiscal es en realidad la vía de escape de aquellas comunidades que no saben competir ni adaptarse para atraer inversión y talento. Se subraya además que el gran perjudicado es el contribuyente, que no solo pagará más impuestos a corto plazo, sino que perderá a largo plazo porque se eliminan los incentivos para diseñar mejores políticas fiscales y para gestionar con rigor el dinero público. Y se añade que este pacto choca frontalmente con el espíritu del modelo autonómico constitucional basado en la libertad de las comunidades para decidir y responsabilizarse de su política fiscal, no en uniformizar al alza las cargas sobre ciudadanos y empresas. Por su parte, el Sindicato de Técnicos del Ministerio de Hacienda, Gesta, reconoce que el pacto sobre una nueva financiación singular ha puesto las bases para un modelo tributario federal. Consideran que el modelo acordado con Cataluña marcará una pauta y prevén que el resto de comunidades lo acabarán asumiendo, como ya ocurrió con otros tributos cedidos. Sin embargo, el portavoz de la Asociación de Inspectores de Hacienda del Estado IE declaró que en el marco actual la distribución de competencia de impuestos entre las diferentes administraciones tributarias está perfectamente delimitada y poco se puede hacer para limitar la competencia a la baja entre territorios. Además, añadió que esa pretensión sería una contradicción si se avanza hacia un sistema federal o confederal, como se llegaría si se generaliza la financiación singular de Cataluña. Y es que el federalismo fiscal, tal como lo entienden los modelos internacionales, se basa precisamente en permitir cierto grado de competencia entre territorios como incentivo a la eficiencia y al control ciudadano del gasto público.
La carga fiscal sobre los autónomos varía hasta un 20% según la región en la que residen. Un profesional madrileño tributa menos que un extremeño o que un catalán por las distintas bonificaciones, deducciones o tipos aplicables en IRPF, sucesiones, donaciones o patrimonio. Como el del Instituto de Estudios Económicos IEE, como varios informes, han alertado sobre las enormes diferencias fiscales entre comunidades autónomas, pero defienden que se trata de una expresión legítima de su autonomía. La hipótesis de una armonización al alza deja de ser una elucubración cuando se revisan documentos oficiales. En el libro blanco para la reforma tributaria encargado por el Gobierno en 2022, el Comité propuso precisamente establecer mínimos obligatorios de tributación autonómica en los impuestos sobre el patrimonio, sucesiones y donaciones con el objetivo de evitar la competencia fiscal excesiva. La propuesta implicaba que regiones como Madrid o Andalucía dejarán de aplicar las bonificaciones actuales y, por tanto, elevarán la presión fiscal sobre autónomos y pymes. Aunque el documento no llegó a aplicarse, el Gobierno ha recuperado la idea de limitar la competencia fiscal a la baja entre territorios, incluyéndola en su pacto con la Generalitat. El pacto fiscal con Cataluña ha provocado el desacuerdo del resto de regiones. A día de hoy, todas las comunidades autónomas de régimen común, salvo Cataluña, han expresado su disconformidad con el pacto al considerarlo discriminatorio, insolidario y peligroso para la estabilidad del sistema. Presidentes regionales de todos los colores políticos han criticado que el acuerdo suponga un privilegio que puede dinamitar la financiación solidaria entre territorios. Además, el principio de ordinalidad que figura en el texto del pacto puede traducirse en que las regiones más ricas contribuyan menos al Fondo de Garantía, que financia servicios públicos básicos en comunidades con menor capacidad fiscal, lo que aumentaría la desigualdad territorial. A falta de conocerse el detalle técnico de la propuesta y su viabilidad jurídica, si prospera una armonización fiscal por la vía de impedir competencia a la baja, los autónomos que hoy se benefician de fiscalidades más livianas podrían ver cómo se endurecen sus impuestos.